Fiji, Total Excellium New Formula. Na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, turaga kei na marama, kevaka o sema tiko mai na yakavi ni, sema tiko mai na yakavi. Mo qai sema tiko mai ena dua ga vei iratou na platform e tolu oqo, na Viti FM Facebook Live, Viti FM TikTok, kei na Viti FM YouTube channel. Ni ko sa sema rawa ena dua vei iratou na platform ya, nanuma tiko qai scroll sobu sara na kena comments ira, qai vola toka mai kina vei au na yaca e lima mera nanumi yani ena sere. Na sere qo ni nanumi tiko yani kina na Sa Suku Tiko na Job, ena yakavi ni Siga Vakaraubuka nikua, thank God it's Friday. Sa suku tiko na cakacaka, marautaki na kena sa mai cava e dua tale na macawa ni cakacaka. Sa vodo tiko na minibus, vodo tiko na basi, na taxi, se na motoka ga vakaitaukei mai vale. Sa lesu tiko ki vale ni sa mai cava na cakacaka. Sa kidavaki iko tiko yani na Viti FM Suru na Belo. Vinaka na nodaru yalayala mo na qai dau maroroya. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, vakabibi tiko vei kemuni na marama tina. Me vaka ni se bera tiko ni se suka tiko mo tata na cakacaka ena yakavi nikua. Iko sa tiko ga qori vale, o na veirai ki mada loma ni vale. Eratou sa tiko kece na gone ena nodratou suka tiko yani na vuli ena yakavi nikua, baleta au leqataka tiko vakalevu na taubi ni uca. Tarai keda tiko na yakavi nikua, levu sara na veiyasai Suva qo era luvu tiko, kila ni na veivanua tale ga mai na yasayasa vaka-Ra, kei na veivanua kece eda vakarorogo tiko mai kina ena yakavi nikua, ni vakilai tiko na taubi ni uca ena yakavi nikua, me dua ga na noqu itatau kerekere me ra qarauni na luveda. Veiraiyaki mada na, e loma ni vale ratou sa tiko kece na gone, ratou sa suka kece mai na vuli, ratou sa tiko kece qori vale baleta na tau ni uca oqo e levu sara na vanua e luvu tiko, ena rawa ni na vakavuna me ra taleitaka vakalevu na gone me ra laki sisili ena wai ni uca, e rawa ni ra baca, e rawa tale ga ni dua e luvu kevaka eda sega ni da na qarauni ira. Na voqa na Tamai Simi Rova ena iwase ni gauna ni veinanumi ena sere. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka Total Fiji, Total Excellium New Formula. Vinaka, tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Ana Re Ravai, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua Mika. Vakanuinui vinaka tiko yani na vanua cava ga o sema tiko mai kina qori, ni toki ni daumaka tu na qaravi ni tavi ena yakavi edai, ena iwase ni gauna ni vakadromusiga kei na veivanua duidui eso eda sema tiko mai kina. Ana Re Ravai, sa vakanuinui vinaka tu yani na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere. Viti FM, Suru na Belo. Na voqa ni domodrau na veitamani mai Mavana, Vanuabalavu mai na Yatu Lau. Balekoroi kei Tumudu, ena sere Moli Mai Yadua e Batiniwai. Sa vo vei kedaru e 14 na miniti me 5 na kaloko. Vinaka, tekivu tiko na noda veinanumi ena sere ena Viti FM Soro na Belo. Bula vinaka Lubi Faith Donu, bula vinaka marama Qali. Sema, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Sema sara tiko beka mai Naicabacabe mai Moturiki. Na vakanuinui vinaka tiko yani vei Vani Vari, sema sara tiko mai na tawa ni Loloa mai Blacktown, mai Sydney, mai Australia. Bula vinaka Loraini Roko Canini, kerea tiko na sere ka tarava me qai vei iratou na luvequ se ra qai suka mai na vuli, na Mara e Khalsa Road. Bula vinaka tale ga Tai J, bula vinaka na sere ka tarava me qai nanumi tiko yani kina vei Tai Natiko, Naivote, o Joe, o Peter, Yacadrau, o Bari, o Manoa, o Jone, vata kei iratou na Contract Boys, ratou cakacaka tiko ena Octopus Island Resort. Vakabibi tiko na veinanumi qo vei marama Maqali, Lubi Faith Donu, sema sara tiko mai na koro vakaturaga mai Naicabecabe mai Moturiki. Na sere qo me nanomuni, vei iratou na Savu ni Delai Lomai, Na Waqa Qo Sa Voca. Au sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ki na veivale ni kuro kece sara. Nuitaki ni daumaka tiko na vakabauta ivakayakavi ena yakavi edai mai vale, sa vakarau suka tiko yani o ta na cakacaka, sa ra suka yani na gonevuli. A vakanuinui vinaka tale tu ga kina vei kemuni kece na sa suka tiko mai na cakacaka, o ni vodo tiko na loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, se na lori cava ga iko vodo tiko kina, o sa lesu ki vale ni sa mai cava na cakacaka ena loma ni dua na macawa. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi ucauca nikua, ena yakavi ni siga Vakaraubuka, na ika7 ni siga ni vula o Feperueri. Vinaka, e mositi au ni koroi wekaqu ga. Au solia kece na noqu dina na veika kece sara au volia me baleti iko. Ko qai mai veicavilaki au. Ko sa voroka sara ga kina na noqu dina ni veiyalayalati vata kei iko. Au nanuma ni ko na maroroya toka na nodaru veiyalayalati ya. Au sega ni kila ni ko volitaka tale na noqu dina ki vua tale e dua. Vinaka na vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua vei kemuni na sema tiko mai, vakabibi tiko vei iratou na veitamani sema sara tiko qo mai Brisbane, mai Australia. Bula vinaka Meli na yaca levu, o Ronunia, o Litia, o Ethelyn, o Meli Junior. Vakanuinui vinaka sara tu yani ena itikotiko mai Brisbane, mai Australia ena yakavi vinaka nikua. Loraini Roko Canini, bula vinaka. Tamai Mere Mei, bula vinaka, qo ga e Naivucini mai Naitasiri. Kerea tiko na sere sa vakarautaki tiko qori me keitou qai bau nanumi tiko mai kina. Keirau na teitei toka qo, o Josefa Lesu mai Lepanoni kei Pailato Vasu mai Lagi. Bula vinaka tale ga John Turagabeci, sema sara tiko mai Lismore, mai Australia. Vinaka vakalevu, Mudrau, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Lismore, mai Australia. Bula vinaka Epps Stoner, kerea tiko na sere ka tarava qori vei iratou na lewe ni timi ni Devo Barbers e Kef Compound e Nadi. Bula vinaka, bula Sia, kerea tiko na sere qori me qai nanumi tiko mai kina na Ubitu family, vakabibi tiko vei neitou tata ena gauna sara ga qo e vakayacori tiko na nona siga ni sucu mai Ijipita, Karoko Tunuloa, kei vei iratou tiko yani o Teresia, o Alisi mai Vatuwaqa. Bula vinaka Albert Bola, cola vinaka tikina, qo ga na yanuyanu ni saravanua ena Nakelo Treasure Island Resort and Spa. Bula vinaka, cola vinaka turaga naita, vata ga kina vei Ifereimi Narokete, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi edai. Na sere da nanumi tiko yani kina, na italanoa ni Vunivaivai Levu mai Ba, mai vei Georgina Ledua. Sa vo tale ga e 5 na miniti me 5 na kaloko, sa na cava tale ga kei na iwase ni gauna ni veinanumi Viti FM Suru na Belo. Qai namaka tale ena Moniti ni macawa mai qo. Vinaka, kalougata, moce.